Dengarkan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Memasuki acara yang ketiga, yaitu tausiah agama yang insya Allah akan disampaikan oleh Al-Ustaz Muhammad Ridha. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafana biwujudi khairil bariyah wa afhamana asy-syari'atal islamiyah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi adada kulli dzarratin alfa marrah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dusturakum ya ahlad dar wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus guru kita yang mulia Tuan Guru Muhammad Jamhur bin Tuan Guru Syekh Muhammad Indra bin Abdul. Mudah-mudahan Allah berikan kesehatan kepada beliau. Allah sembuhkan segala penyakit-penyakit beliau. Dan kita doakan juga guru-guru kita yang pernah berjasa mengajarkan ilmu kepada kita, baik yang hadir maupun yang tidak hadir. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur, Allah sihatkan badan mereka, Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat mereka. Amin, Allahumma amin. Sehatul alim ghanimatun lil muta'allim. Sehatnya seorang guru itu adalah keuntungan besar bagi seorang murid. Berarti kalau sehat seorang guru adalah keuntungan besar bagi murid, berarti saqamul alim bala'un lil muta'allim. Geringnya paguruan itu adalah musibah bagi kita. Jadi kalau sehat itu keuntungan bagi kita, berarti geringnya sidin adalah musibah bagi kita. Apalagi sidin kadada meninggal dunia, makinnya. Makanya jar Nabi, la musibata a'zamu min mautil alim. Tidak ada musibah yang lebih besar daripada meninggalnya orang alim. Jadi musibah yang besar itu bukan rumah yang kebakaran. Musibah yang besar itu bukan bini meninggal. Musibah yang besar itu bukan kehilangan duit.
bukan kehilangan duit di pati, bukan itu musibah yang besar. Tapi musibah yang besar itu ketika ulama, ketika tuan guru, ketika orang alim meninggalkan kita. Salah satunya adalah apabila sidin garing. Maka dengan garing sidin itu kita keluputan mendapatkan ilmu pengetahuan daripada sidin. Maka patutlah kita senantiasa jangan henti-hentinya mendoakan keguruan kita. Setiap kali tuntong sembahyang doa akan terus. Kita berdoa jangan tertinggal doa lawan uma abah. Jangan tertinggal doa lawan keguruan. Jangan langsung minta aja Allah marzuqna rizqan halalan thayyiban wa zaujatan shalihatan jamilatan. Macam-macam, minta rezeki yang banyak, minta bini yang bungas ya Allah, minta bini yang besar, bini besar, rumah besar, kendaraan besar. Kuitan tertinggal didoakan, perguruan tertinggal didoakan, kada bakalan sampai lawan Tuhan, kada dikabulkan Tuhan. Tertinggal mendoakan rumah abah, tertinggal mendoakan perguruan. Jangan ampi-ampihnya mendoakan. Mudahan berataan guru-guru kita sehat walafiat. Dalam kitab Riyadhus Shalihin ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Man ahabba ayyubsatta lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimah." Siapa yang ingin ayyubsatta lahu fi rizqihi, ingin diluaskan rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharih, ingin dipanjangkan Allah umurnya, apa jar Nabi? Fala yasil rahimah, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Alhamdulillah kita pada pagi hari ini dapat bersilaturahim di sini, berkumpul memperingati maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana barakahnya silaturahim itu salah satunya asalnya kada kenal jadi kenal. Berkat apa? Berkat silaturahim. Jar ibu-ibu nang mana orangnya aja, gurunya. Berkat datang ke sini kan kinandu. Oh, ya acil itu orangnya. Aku kira kayak ngapa? Aku kira bungas ya sih orangnya. Sekali datang, ya Allah bungas juga ya. Tahu, kenapa jadi tahu? Karena ada silaturahim. Nah kada kenal jadi kenal. Lamun pian kira-kira nyaman aja mah paling muha ulunnya. Tapi lamunnya ulun mah paling muha pian banyak ini naleh. Jadi mun tatamu di pasar, tatamu di jalan, mungkin kada tata tahu mohon maaf. Kenapa? Karena kada kau mah paling beritahan kebanyakan. Kadang-kadang ada kinantu. Kita tuh perlu sangka baik. Makanya sangka baik itu adalah amalan husnul khatimah. Sebaliknya orang nang suudzon, sangka buruk itu adalah amalan mati suul khatimah. Jadi kita bilanya cangkal selalu membiasakan diri bersangka baik, bacangan husnul khatimah. Tapi bila kita ketujuh sangka jahat lawan hamba Allah, sangka jahat lawan Tuhan, maka ciri orang itu suul khatimah. Na'udzubillah. Kita ada bisian kawan misalnya sekolah bahari. Sekali wah ini ada tak tahu lagi. Jangan juga sangka buruk. Siapa tahu ada pinambu laginya. Kenapa? Moha pina berbungas, awak pina belemak, pina sukses. Kacamata pina mengkilat, ada pinandu lagi kawan. Bukan berarti sombongnya, jangan salah paham, jangan sangka jahat. Kadang-kadang bisa itu. Ulun banyak pian bisian kawan. Waktu sekolah banyak bisian kawan. Kawan ulun tuh bahari lawan ini banyak nambah sukses berita. Dahulu kurus, wah ini lama. Dahulu hilang, wah ini putih kalinya orangnya. Sukses itu. Lalu kadang-kadang kita kada pinandu. Kenapa mau hanya belain? Dulu kurus ya lemak.
Dahulu pina rendah, wah ini pina tinggi. Dahulu bersegida aja cikot-cikot, wah ini pakai apa? Nmax, pakai PCE. Wah ya, penanda lagi kadang-kadang kita. Tapi ulun alhamdulillah salah satu nang banyak bisian kawan kada berubah-ubah. Tetap aja nggak kayak ini istiqomah. Mulai ke hari yang urus kayak ini bang. Ulun banyak bisian kawan kan, lama-lama apa ini? Bisi-bisi ya wak. Ada ulun nyaman badannya menandui, apakah kayak bahari juga ini aja. Ada kemajuannya. Awak nggak itu juga, ada mau berdampak. Nah jadi itulah perlunya kita husnuzan. Nah barakahnya tadi adalah asalnya kada pinando jadi pinando. Barakah silaturahim itu kerajakian. Nah, kita tadi di sini alhamdulillah diminumi orang susu, dijulungi orang wadai, ada lagi banyunya banyu es campur disurungi. Rezeki itu coba nang guring di rumah, ada dapatnya. Berkat silaturahim dapat itu keuntungannya. Belum lagi memberikan sini kena makan sapi itu seperti surang lagi. Sapi gayam nggak? Kambing nggak? Mau untar ada mana? Sapi, biar hambar aja bang sapi. Boleh? Ada hambar aja. Jujur lah. Kan sapi ya kan? Coba nang ada umpat hadir bisa ada dapat. Kecuali ada yang membawakan sayang. Saya dapat ya kalau. Nah itu barakahnya orang silaturahim. Yang kedua adalah wayun sa'alahu fi azalih, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya umur itu kada mau panjang lagi barakahnya. Barakah umur tuh panjang. Walaupun umurnya 20 tahun aja, tapi orangnya bagus, amalnya bagus, gawiannya bagus, ketujuh menolong orang, ketujuh beribadah. Walaupun anom aja, tapi seakan-akan umurnya tuh panjang. Daripada umur nang 100 tahun, tapi gawian hari-hari maksiat nambahi dosa misalnya tuh. Nah itu handap umurnya. Biar anom tapi manfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang paling bermanfaat lawan orang lain. Dan kita manfaat bertahan ya kalau harta kita manfaat, diri kita manfaat, tenaga kita manfaat, ilmu kita manfaat. Itu yang kita harapkan. Meminta ilmu itu ilmu nang manfaat. Jadi kita berdoa, Allahumma rzuqna ilman nafi'an. Ya Allah berikanlah kami ya Allah rezeki ilmu yang manfaat. Namun ilmu kada manfaat itu bisa jadi bala lawan kita. Bisian ilmu tapi kada diamalkan segala macam. Bisian ilmu tapi kada dipakai akhlak kada baik. Itu ngarannya kada manfaat ilmunya. Bisian ilmu tapi kada dipakai. Udah kita dapat ilmu yang manfaat ya Allah. Amin. Allahumma amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan yang mana kelahiran beliau ini tidak ada satupun dari manusia yang sama sebagaimana lahirnya Nabi Muhammad SAW. Bayi yang manakah ketika ibunya melahirkan sedikit pun kada merasa sakit salahin daripada Nabi Muhammad SAW. Bayi yang manakah yang ketika keluar dari perut ibunya sujud kepada Allah, tidak ada dalam sejarah manusia seikut pun selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujud Nabi ketika lahir. Ada kita manusia yang sujud, ada aja. Anak kulon dulu sujud, padanya sujud hidan dalam pasar. Pas tegugur anaknya, ya Allah sujud napa sujud? Tegugur anak lencar tangan main ketik. Selain sujud ngaranya tas ungkam. Kalau Nabi sujud kadada manusia makhluk sebelum Nabi Muhammad ataupun setelah Nabi Muhammad kadada satu bayi pun yang ketika lahir sujud. Bayi yang manakah ketika lahir yang mana api ribuan tahun tidak pernah padam selain lahirnya Nabi Muhammad SAW.
ada nang sama lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan disamakan. Sama aja kayak kita juga ya Allah makan minum jangan padahkan sama tapi beda. Kualitasnya lain. Makanya Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu basyarun memang manusia, tapi walai sakal basyari, bukan seperti manusia biasa. Bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari, tetapi Nabi itu umpamanya seperti batu yakut, sementara manusia yang lain itu umpama batu biasa, nang kada ada harganya, dijajak orang, dilincah-lincah orang. Kalau Nabi itu umpamanya batu yakut, kusuk-kusuk orang, dibanggakan orang, harganya pun larang. Itu yakut. Jadi sama pada batu, yakut itu kan batu. Nang batu nang di aspal aja batu juga, tapi lain batunya. Ulun ada jadi sen kawan dulu sekolah. Orang nga berduit, jual batu aja dia. Orang Samarinda di mana? Tenggalong. Ngarannya Zainal Ilmi. Tapi di Kieu acil. Orang lagi pamulaan bingung apa acil? Dikira beginian, sekalinya latihan acil. Oh, soalnya hulu sungai di sana nyambat nih acil tuh anu juga lah. Ada acil laki, ada acil bini. Kalau kita kan kalau acil laki itu ya amang ngarannya. Kalau acil bini ya acil. Nah jadinya setiap kali parayan di Darussalam itu bulik itu nang dibawa batu macam-macam, ada safir ngarannya, ada jamrud, ada yakut, ngarang-ngarang batu tuh tahunya. Jadi bilanya orang tuh tas ada tangan melihat jauh-jauh tahunya, oh tuh safir tuh ini tahu. Rupanya apakah ada magnetnya lah kan tuh. Lawan batu plastik tahu juga nya jauh-jauh tuh. Mun kita melihat batu, oh batu bagusnya itu, nya tahu plastiknya itu, nah tahunya dia. Jadi sekali parayan itu aja setengah tahun ada sekali bulik. Tapi sekali bulik itu ada nang sebuting batu itu kayu dijual 15 juta. Jualan tahun berapa? Ada nang 20 juta. Wah, kita sugih nih kamu nih. Dijual batu aja. Lawan orang percaya lawannya ada membunguli itu. Ya juga membunguli ini dituang aja. Harap batu aja. Sekali dibawa akan batu biasa. Nah, pengarampak ngarannya. Nah itulah Nabi Muhammad SAW. Kelahiran Nabi tidak sama kepada satu daripada manusia manapun. Kalau kita bang, nah kita nih ngelihat ada nang setengah mati kulitan yang oleh melahirkan. Al-insan ya'ti bila syai, thumma yas'a min ajli kulli syai, thumma yatruku kulla syai, wa yadhabu bila syai, kemudian wa yuhasabu ala kulli syai. Manusia ini yakti bila syai, lahir ke dunia kadada membawa apa-apa. Kita nih lahir di dunia adalah nang bejaket dada, adalah nang bebaju singlet atau becawat dada, ada pakaian yakti bila syai, lahir ke dunia kadada pakai bawa apa-apa. Apalagi nang membawa jam tangan, membawa emas segala macam ada. Itu manusia. Summa yas'a min ajli kulli syai. Kemudian manusia tadi hidupnya berusaha, begawi, bekerja min ajli kulli syai, demi mendapatkan segala sesuatu. Lahirnya kada buat apa-apa, tapi hidupnya sibuk begawi demi mendapatkan segala sesuatu. Umbah itu bang, summa yatruku kulla syai, kemudian dia tinggalkan segala sesuatu tadi. Tuhu mencari, mulai lagi enung sampai Tuhan mencari apa? Mencari harta dunia.
kumpulakan, tabung sekalinya sumayat terukul syai. Kemudian dia tinggalkan segala sesuatu yang dikumpulakannya tadi. Asalnya kawa makan ayam, makan kambing, kawa ini kada kawa lagi. Lagi dahulu kawa makan sapi, ini kada kawa lagi makan sapi. Lagi dahulu berjalan kuat, ini kada kawa lagi berjalan. Sebenarnya tadi habis hartanya gesan berubat. Tuhuk mengumpulkan, tahu-tahu hartanya di ujung-ujungnya gesan berubat, mengobati diri. Ada yang sakit jantung, ada yang sakit ginjal, gagal ginjal dan sebagainya. Akhirnya habis. Wayadhabu bila syai, dan dia pergi dari dunia ini tanpa membawa apa-apa. Jadi lahir kada membawa apa-apa, bulik ke akhirat pun ke dalam kubur kada ada membawa apa-apa juga. Parahnya lagi apa? Parahnya wa yuhasabu ala kulli syai. Dia itu akan dihisab oleh Allah Ta'ala atas segala apa yang dilakukannya di dalam dunia, atas segala harta yang dikumpulkannya. Asalnya kada membawa apa-apa, tuhuk mencari, mencari tadi ditinggalkan, tahu-tahu tuhuk dihisab oleh Allah Ta'ala di akhirat. Ada gampangan. Kita jangan kada usah memikirkan hisab di akhirat. Hisab di dunia ini aja berurusan. Kadang-kadang usang kepala. Berurusan ke kantor sini jalannya fotokopi pian dulu ini. Bulik pulang pian, tak tinggal gitu pulang biar dulu. Nah, di dunia aja tuh ngalih bener kita berurusan. Apalagi di akhirat. Oleh karena itulah kita hidup di dalam dunia ini sadar diri kemana tujuan kita. Ingat akan tujuan kita apa? Umumnya kada tahu tujuannya. Bagaikan apa? Umbak di laut. Kada tahu arah kemana gelombang menampuh. Kada tahu kita ini harus ada tujuan supaya kita tahu mengejar target tadi. Tujuan kita akhirat. Nah, maka kita jangan lupa lawan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, Syekh Nawawi mengatakan bahwasanya arba'atun qabihun walakinna arba'atan minha akbah. Ujar Syekh Nawawi ada 4 qabihun yang jelek. Qabihun buruk kada baik. Tapi walakinna arba'atan minha akbah. Tapi ada 4 yang lebih buruk lagi. 4-nya sudah kada baik dah. Itu ada pula 4 yang lebih buruk lagi. Yang pertama apa? Adzambu minasyabbi qabihun. Dosa dilakukan oleh orang yang muda itu qabihun, buruk. Qabihun, jelek, kada baik. Wa minasyaikhi akbah. Dan lebih buruk lagi kalau dosa itu dilakukan oleh syekh, orang tua. Kalau orang muda itu kita orang lebih lah, jiwanya masih jiwa muda. Ada yang ini tuha sudah, parak mati bau tanah dah, mata sudah kabur, kulit sudah kandur, gigi banyak nang gugur, parak masuk kali yang kubur, sarabenya sudah, ya tuh maksiat aja masih terlalu benar tuh. Kalau anak muda maksiat itu kabihon kada baik. Lebih kada baik lagi orang tuha ya tuh masih lagi maksiat, itu nang lebih kada baik lagi. Jadi jangan sombong kita nih memiliki syekh. Syekh itu ya macam-macam, ada secara bahasa, ada secara istilah. Kalau secara bahasa syekh itu kan man balagal arba'in, yaitu orang yang sudah umur 40. Jadi bilanya 40 ke atas itu disebut syekh sudah. Tuha artinya. Jadi dalam kitab Bajuri itu kalau orang mulai lahir sampai balik itu sambatannya ada sobiyun, ada gulamun, ada tiflun. Itu belum balik tuh anak-anak masih. Makanya guru-guru bertasmiyah rajin ada menyambat ya gulam ya. Nah, gulam tuh umur antara lahir sampai balik. Ada juga yang menyambat ya sobiyu. Ya juga tuh anak-anak juga. Ya tiflu. Anak-anak juga ada sobi, ada gulam, ada tifl.
Itu antara lahir lawan balik. Tapi ketika sudah balik itu namanya syabun, pemuda sudah balik dah. Itu sudah dibebani Tuhan hukum tuh. Bilanya ada sembahyang besar-besar gitu. Karena ini sudah mukallaf. Nah, mulai dari umur balik sampai umur 30 itu disebut kahlun ngarannya. Setengah umur sudah. Jadi kalau orang umur 30 itu sudah setengah umur. Karena umur baliknya itu adalah 60 atau 70, antara 60 lawan 70. Jadi kalau orang umur sudah 30 ke atas itu sudah kahlun derajatnya, sudah setengah umur. Ulun nih kurang lebih 32 sudah umur. Di atas dah, hampir anak muda, hampir di atas 30, hampir sabun nabatannya. Parak dah 40, 60 gen parak, 100 gen parak. Ini sesuatu yang akan datang itu qaribun dekat. 60 tahun lagi itu dekat, 100 tahun lagi dekat, itu nang jauh itu apa? Masa telah lalu itu nang paling jauh. Subuh tadi kita ada sembahyang misalnya subuh tadi biar menangis darah kita muli kakang lawan Tuhan kena kawal lagi berdarah ada banyu lagi darah mata keluar hendak kita muli kakang kena kawal buli lagi. Jadi nang jauh itu bukan masa akan datang tapi nang sudah lewat. Itu jawabannya tuh. Nah, ketika sampai 40 disebut syekh ngarannya, orang tuha. Nah, jadi syekh itu artinya orang tuha. Ada juga tuha ilmunya. Orangnya anom, tapi orang ilmunya tuha. Banyak bisa ilmu, maka bisa juga disebut syekh. Ini yang dimaksud di dalam manakib-manakib yang Allah Syekh Sama, Syekh apa lagi? Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh macam-macam, Syekh apa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu Syekh tuha ilmu kita. Banyak bisian ilmu, maka dikiau Syekh. Nah, itu yang pertama tadilah. Yang kedua adalah al-istighal bid dunya minal jahil qabihun wa minal alim abbah. Sibuk menggawi dunia dari orang yang jahil, orang yang kada berilmu, qabihun kada baik, buruk. Wa minal alimi abbah, tapi lebih buruk lagi kalau sibuk mencari dunia tadi adalah orang alim. Kalau orang jahil yang kurang lebih cerita kada ilmu. Ini orang alim sibuk siang malam kada sampat lagi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orangnya alim tapi sembahyang banyak ketinggal. Orangnya alim tapi sibuk lawan dunia siang malam, kada siang aja malam dia juga sibuk mencari dunia aja. Kalau orang jahil aja kada baik, apalagi orang alim. Orang alim itu akbah dan adalah lebih buruk lagi. Yang ketiga apa? At-takassul min jami'in nasi qabihun